Mus noj qab nyob zoo rau peb cov xib fwb xib laub, peb cov thawj coj ntawm peb cov tub ntxhais hluas, thiab tshwj xeeb yog peb cov tub cov ntxhais hluas uas nyob rau ob peb lub pawg ntseeg. Peb tau txav tuaj pe hawm Vajtswv hnub no thiab peb tau los kuv nkauj qhuas Vajtswv kawm ntawm Vajtswv txoj lus. Es Vajtswv tsaug kawg nkaus sij hawm no no ces peb yuav los mus saib Vajtswv txoj lus txhawb zog rau peb sawv daws. Tag kis no peb twb hnov tus xib fwb Tseem Ntab twb qhia tas lawm. Kuv ua Vajtswv tsaug kawg nkaus uas kuv muaj feem tau los koom tes rau Vajtswv tes hauj lwm lub rooj txhawb siab rau peb cov tub hluas ntxhais hluas hnub no. Thaum txwj laug Zam Coob hu tuaj rau kuv ces kuv tias kuv nws tsis tau txoj koob hmoov qhia cov hluas xwb, qhia cov hluas no mas kuv tsis paub qhia li lawm. Txwj laug Zam Coob tias yuav tsum qhia thiab xwb no ces kuv lees txog tso ntawd li tab sis mas muab tus pe hais tias nrog Yexus mus thiab nqe Vaj Lug Kub ces kuv xav tsis tawm li thiab. Ua li kuv hais kuv tsis tau txoj niag koob hmoov qhia cov hluas thiab sub, tab sis kuv ua Vajtswv tsaug kawg nkaus uas lub hlis no Vajtswv ho pub txoj koob hmoov qhia cov hluas ob zaug rau kuv thiab. No ces peb lub rooj txhawb siab cov hluas hnub no, kwv npa kwv twg ces yog rau tim peb Mas Rab ces rooj txhawb siab rau cov hluas tag nrho hli thiab, ces kuv kuj yog tus qhia Vajtswv txoj lus rau tid thiab. Qhov uas nyuaj tshaj ntawm kuv mas yog qhov uas yus yog tus muab qhia rau lub rooj txhawb siab tab sis ho yog tus qhia ua qab no mas nws nyuaj. Ua hais yawm ua ntej lawv twb muab yus cov hais tag lawm ces yus rov qab hais ces yus twb tsis muaj dab tsi hais. Puas tas kuv hais xwb, tseem npa hais tias koj hais tsawg me me yav mus ciaj kuv thiaj li muab hais na. Koj muab hais tag no ces kuv twb tsis muaj lus hais li lawm. Ces ua tsaug uas muaj feem tau los koom Vajtswv tes hauj lwm li ntawd. Tej zaum tag kis no peb hnov Vajtswv txoj lus kuj yog ib qho uas txhawb zog rau peb kawg lawm. Tab sis peb ho hnov ua lus Nyab Laj ces feem tau peb cov hluas xwb ces peb twb yeej khaws tau li thiab, hais lus Nyab Laj ces yeej tau li lawm tab sis mas yav hnub qaij hnub no ces cov hauj lwm ho xav kom cia peb lus Hmoob thiab ntag, yus Hmoob siv yus li lus. Ua li lawv cov laus sij hais Hmoob tshoob Hmoob tshuaj mas twb heev me me thiab ntag. Vim li ntawd no mas peb mloog lus Nyab Laj lawm kuj yog qhov zoo kawg, tab sis yav hnub qaij hnub no ces peb yuav rov qab los mloog Vajtswv txoj lus ua lus Hmoob. Es muaj tej yam no mas nws yuav tsis yog qhia tej yam tshiab tshiab lawm, tej yam uas rov qab tshawb tshawb tej uas tag kis no peb twb mloog mloog li lawm thiab, tab sis txhais tau tias rov qab muab ib nyuag ntxeev los ua lus Hmoob rau peb xwb no mas. Ua li ntawd ces kuj ua Vajtswv tsaug. Tej zaum peb cov hluas los nej kuj tsis paub kuv thiab, muab hais los kuv twb tsis paub nej cov me ntsis ntau li os. Ces xub no mas kuv kuj tuaj ob peb zaug, zaum no yog zaum thib peb los thib plaub, tab sis yog pawg ntseeg Cuj Lawm ntawm no mas no yog kuv yog thawj thawj zaug thiab. Kuj ua Vajtswv tsaug tuaj pom nej sawv daws. Tej zaum nej tsis tau paub kuv no los kuv ho nyob rau sab Mas Rab tid. Ces ua Vajtswv tsaug kuv muaj lub sij hawm mus kawm Vajtswv txoj lus tawm tsev kawm Vaj Lug Kub los ces koom haum muab kuv xa mus saib rau ib pawg ntseeg nyob rau tim zos Nci Zeb no, cov tej zaum ntshai tej twb hnov npe thiab. Tej zaum nej ho dhau kev nej ho tuaj da dej kub rau ua nram Ntxuj Miv dhau Liaj Fum no los ho los nrhiav kuv ho los tsev peb xauj thiab. Tej zaum peb cov tub hluas tej no los xyeej no nej kuj ho taug kev rawv tuaj tid saib ho puas pom Vajtswv muab yus tus txhav dav laim tid tej thiab. Vajtswv tsaug kawg nkaus. Cia siab tias peb yuav tseem yuav sib paub mus ntxiv lawm yav tom ntej. Peb los kawm Vajtswv txoj lus ua ke, tus npe uas peb tis rau lub rooj txhawb siab no ces hais tias nrog tus Tswv mus. Nrog tus Tswv mus no ces vim rau qhov ua li uas tas kuv hais, yus yog tus qhia yav tsaus ntuj no mas yus ntshai nyob tsam yawm qhia ua ntej yawg twb muab yus cov hais tag lawm ces yus twb tsis muaj dab tsi hais li lawm. No ces kuv xav tias thaum muab nqe Vaj Lug Kub tej zaum yawm tseem npa yeej qhia qhov ntawd li lawm ntag. Ces kuv ho siv dua lwm qhov, tab sis mas nws ho yeej yog mus rau tib qhov uas nrog Yexus mus lossis nrog tus Tswv mus. Es kuv siv qhov Vaj Lug Kub uas puas tab cov pab hauj lwm twb muab nyeem rau peb lawm yog nyob rau hauv Yauhas tshooj 6 nqe 66 tag nqe 61. Qhov Vaj Lug Kub no ces nws kuj yog ib qho uas swm swm rau peb sawv daws li thiab. Tej zaum peb muaj ntau tus peb twb hnov ntau zaj lus qhuab qhia lawm, tab sis txawm li ntawd los peb rov qab kawm dua mloog dua. Tej yam uas zoo li tias puas tab kuv hais, kuv rov qab hais tshooj tej yam uas tag kis no xwb, tseem npa peb hais lawm no los peb kuj yuav li thiab ntag. Uas kuv hnov muaj ib tug xib hwb nyob tim Amelikas qhuab qhia hais tias Yog nej hnov yam twg peb ob peb tug xwb, tus no thiaj los hais peb, tus no thiaj los hais peb mas yam ntawd zog lawm ntag, mloog xwb ntag. Ces hmo yav npaum ciaj no yog kuv hais tej yam uas thoob nkaus tag kis no xwb, tseem mas yeej qhia lawm no mas yog lawm ntag. Kuv ua Vajtswv tsaug. Nyob rau hauv ntu Vaj Lug Kub no no ces kuv coj peb los mus saib, yog peb nyeem dhau plaws no peb kuj yuav tsis pom, tab sis mas cia kuv coj peb los mus taug, es kuv muab tso rau hais tias peb hom neeg nrog tus Tswv mus. Peb hom neeg no saib hom thib ib li cas, thib ob li cas, thib peb li cas. Es kuv koj peb cov uas tuaj nyob hauv lub tsev no peb yog hom twg, thiab peb tab tom nrog tus Tswv mus li cas. Es cia peb los kawm nyob rau hauv ntu no, peb hom neeg nrog tus Tswv mus. Hom thib ib nrog tus Tswv mus, tiam sis thim rov qab. Peb yuav pom nyob rau hauv Vajtswv txoj lus, yog peb muab ua tib zoo saib ua ntu zus los hauv Vajtswv txoj lus tau sau tseg cov Tswv Yexus lub neej tom Vaj Lug Kub plaub phau txoj moo zoo uas yog Mathais, Malakaus, Lukas, Yauhas plaub phau ntawd sau txog Tswv Yexus lub neej. Thiab peb saib nyob rau hauv phau Yauhas no sau tseg, mas peb yuav pom tau Tswv Yexus lub neej ua ntau yam txuj ci tseem ceeb, kho mob tiab dab, mus ko taw saum nplaim dej, muab mov rau 5000 leej noj tsis tag. Yog li ntawd tej txuj ci tseem ceeb uas tus Tswv Yexus ua ces ua rau coob leej ntau tus lawv hnov Tswv Yexus lub npe xwb ces lawv tuaj raws Tswv Yexus qab ua npoj ntws. Ua li tag kis no xwb tseem mas peb hais tseem tshaj li niaj hnub nim no peb cov hluas peb muaj tej tus idol uas peb nyiam nyiam, nej to taub los idol li cas muaj ib txhia mas email, Facebook tej no mas dab tsi idol idol tab sis mas tej zaum twb tsis paub tias idol dab tsi, idol dab tsi. Thần tượng, ib tug uas koj hwm koj nyiam koj xav yug mus kom raws koj xav ua mus raws ces tus ntawd yog koj tus thần tượng uas yog tus idol. Mas tsim nyog peb cov tub hluas ntxhais hluas mas peb kuj tsis txhob mus ua li ntawd rau qhov nws yog ib yam thần tượng no ces nws yog koj hwm tus ntawd ib yam li koj tus mlom tus thawj tus Vajtswv uas koj xav nrog lawm. Tig rov qab los mus rau thaum cov neeg no thaum lawv pom tus Tswv Yexus ces lawv raws Tswv Yexus ua npoj ntws ib qho rau ib qho li. Ces yog peb saib nyob rau hauv Yauhas tshooj 6 ntawm no xwb, muaj sij hawm peb nyeem ntawm tshooj 6 tias nqe 1 tuaj mus txog nqe 71 no peb yuav pom li cas. Tswv Yexus muab tsib lub ncuav ob tug ntses rau lawv 5000 leej noj tsis tag. Seem rau tsev tawb kom ob thawb. Ces lawv raws Tswv Yexus ua npoj ntws rau ub rau no, tab sis ua cas los txog rau ntawm nqe 66 Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, cov neeg uas caum Yexus qab muaj coob leej thiaj tso Yexus tseg thiab tsis nrog nws mus ntxiv lawm. Muaj coob leej tso Yexus tseg tsis nrog Yexus mus ntxiv lawm. Yog vim li cas lawv muaj coob leej tso Yexus tseg? Qhov xub thawj mas peb yuav pom rau tias vim tsis muaj kev ntseeg. Vim chij uas lawv cia li raws Tswv Yexus ua npoj ntws ib qho rau ib qho, peb pom tau tias nyob rau ntawm tshooj 6 ntawm no mas Tswv Yexus thiab hmo ntawd Tswv Yexus thiab cov thwj tim lawv caij nkoj hla dej hiav txwv rau sab tid lawm los cov neeg coob coob ntawd thaum lawv tsis pom Tswv Yexus lawv nyob rau cas no los ces ib txhia twb cia li kub siab heev nplawm ko taw saum taug tus dej li mus nrhiav Tswv Yexus rau sab tid. Tab sis mas ua li cas los txog rau ntawm nqe 66 no hais tias coob leej cia li thim kiag rov qab, tig ib puas 180 độ tsis nrog Tswv Yexus. Tab tom raws ua npoj ntws tab tom no tig los rov qab lawm vim chij dab tsi? Qhov xub thawj vim tsis muaj kev ntseeg, tsis muaj kev ntseeg rau ntawm tus Tswv Yexus. Lawv raws tus Tswv Yexus mas raws coob heev, tab sis mas vim tsis muaj kev ntseeg. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv xav hais tias thaum uas cov neeg raws Tswv Yexus ntawd lawv yuav muaj tshaj txog li 5000 tawm neeg, rau qhov Tswv Yexus 12 tus thwj tim, 5000 leej uas Tswv Yexus pub mov rau lawv noj tsib lub ncuav ob tug ntses ntawd, 5000 tawm leej uas yog cov txiv neej xwb tsis tshuav poj niam me nyuam thiab Vaj Lug Kub hais li. Ces txhais tau tias lawv muaj tshaj li 5000 tawm leej ntawd raws Tswv Yexus qab. Tej zaum muaj ib txhia mas tub txawj tub ntse sab Vaj Lug Kub mas lawv tias tej zaum lawv muaj kwv lam li 10000 leej raws. Tab sis ua li cas txog thaum no lawv cia li tig ib txhia rov qab, lawv coob npaum ntawd, tab sis puas yog npaum lawv muaj kev ntseeg, ua leej yog ntseeg tus Tswv Yexus? Lawv raws Tswv Yexus qab kom muaj luag, ib txhia raws Tswv Yexus qab kom xav tau yam no xav tau yam tod, ib ntsis peb yuav los tham no. Ces peb thiaj li pom tau hais tias txog lub sij hawm no ces lawv thiaj li tig rov qab nrog Tswv Yexus mus, yog tsis muaj txoj kev ntseeg mas peb nyuaj mus kawg cov tub hluas ntxhais hluas sawv daws. Yog tsis muaj txoj kev ntseeg rau ntawm tus Tswv Yexus, ces peb yuav tsis muaj txoj kev uas sib txuas rau ntawm tus Tswv Yexus. Es yog li ntawd thaum peb mus lawm ces peb xav mus ces mus, xav tso ces tso tom qab li. Niaj hnub nim no muaj ib co lus nug uas tas kuv twb saib saib lawm, muaj qee tug peb nug yeej tsis peb los mus teb, tab sis kuv xav rau tias tej zaum kuv muab Vajtswv txoj lus rau peb thiaj pab peb rau lub txhia thiab ntag. Tom niaj hnub nim no muaj ib txhia xav thim rov qab xav tso tseg, vim rau qhov yus yeej yog tswv cuab hauv pawg ntseeg ntag, yeej yog nyob hauv pab tub ntxhais hluas hauv pawg ntseeg ntag, tab sis mas tiag tiag yus tsis muaj txoj kev ntseeg rau ntawm tus Tswv Yexus. Vim li ntawd ib txhia tias tom qab li, peb pom tau lawv cov neeg ntawm no li cas, lawv pom ntsoov tej txuj ci tseem ceeb uas Tswv Yexus ua. Cov neeg ntawd twb yog cov neeg uas noj tsib lub ncuav thiab ob tug ntses uas Tswv Yexus ua ntag. Tab sis nyob rau ntawm nqe 30 mas lawv tseem nug qees Tswv Yexus li no hais tias, koj yuav ua yam txuj ci tseem ceeb dab tsi rau peb saib kom peb ntseeg koj? Koj yuav ua dab tsi rau peb? Tsib lub ncuav thiab ob tug ntses leej twg thiaj li ua tau? Tsis muaj ib tug neeg twg ua tau qhov twg li lawm. Qhov ntawd twb qhia meej meej hais tias Tswv Yexus yog Vajtswv, yog tus uas los rau lub ntiaj teb no yog neeg ntiaj teb tus cawm seej lawm ntag. Yog Vajtswv tus neeg qhov muag tsis pom tab sis mas nws los ua neeg kom neeg ntsia pom ntsoov ntag. Es tej txuj ci tseem ceeb ntawd twb meej npaum ntawd los lawv tseem tias koj yuav ua dab tsi rau peb kom peb thiaj ntseeg? Lawv tseem taij tias yog koj yog Vajtswv no mas xa kom ma nais poob mij npawj saum ntuj los peb khaws noj ib yam li qhov peb cov yawg koob peb nyeem hauv Yauhas mas li ntawd. Yog li ntawd ces lawv pom ntsoov tab sis mas tsis ntseeg. Lawv yeej nyob ntawd tab sis mas lawv tsis muaj txoj kev ntseeg rau ntawm tus Tswv Yexus. No yog thawj qhov vim chij uas lawv cia li tig rov qab li. Cov tub hluas ntxhais hluas sawv daws, muaj ntau zaug peb xav tias peb yog ib tug nyob rau pab tub ntxhais hluas, peb yog tswv cuab rau pawg ntseeg, ib xws li pawg ntseeg Tsuj Laj ntawm no. Peb xav tias ntshe kuv kuj yog ib tug ntseeg Yexus lawm thiab ntag. Tab sis mas muaj ntau zaug peb twb tsis ntseeg tus Tswv Yexus thiab, tig rov qab los xav, yog tias tsis muaj txoj kev ntseeg rau ntawm tus Tswv Yexus mas no yuav yog ib qho ua rau peb cia li tig rov qab lawm. Niaj hnub nim no muaj ntau tus zoo li ntawd. Thov Vajtswv pab rau kuv koj peb kom peb ho txhob yog cov tub hluas ntxhais hluas peb tsis muaj tau txoj kev ntseeg rau ntawm tus Tswv Yexus. Yog tsis muaj mas yuav mus tsis tau ib zaug rau tus Tswv Yexus. Tag kis no peb twb hnov zaj lus qhuab qhia uas xwb hais lawm, kev nrog Tswv Yexus mus lawm nqe 8 yog li cas, phem qe pig xwb tsam xav qhov ntag. Yog tsis muaj kev ntseeg ces yuav ua tsis tau tau ntag. Vim li ntawd cov neeg no thiaj tig rov qab. Qhov vim chij thib ob mas yog qhov uas lawv tsis xav them npe, tsis xav them tus npe. Lawv nrog Tswv Yexus mus tab sis mas xav kom tau txais xwb. Lawv tsis xav kom lawv yuav tsum poob ib yam dab tsi twg lossis muab ib yam dab tsi twg tso. Cov neeg muaj mob li cas, lawv tuaj nrog Tswv Yexus mus vim rau qhov mob xav kom tau Tswv Yexus kho. Cov neeg no Tswv Yexus muab mov rau noj lawm ces li cas, xav kom nrog Tswv Yexus mus ntxiv kom tus tshaib plab ces Tswv Yexus xa ntoo ncuav xa ntoo ntses rau xwb ces noj tsau npo tsis tsum mus khwv li. Lawv xav kom lawv tau lawm yam xwb ntag, rau qhov yus tsis xav kom yus poob ib yam dab tsi twg. Yus nrog Tswv Yexus mus los xav kom tau li ub li no xwb. Nyab Laj lawv muaj ib lo lus hais li cas, txhob nug hais tias lub teb chaws ua dab tsi rau peb lawm, ua dab tsi rau koj lawm, tab sis kom koj kuv peb nug tias peb ua dab tsi tau rau lub teb chaws lawm. Uas yog li ntawd nej puas tau hnov lo lus no? Es nrog Tswv Yexus mus peb kuj txhob nug hais tias Tswv Yexus, kuv nrog koj mus lawm es koj ua tau dab tsi rau kuv, koj pub tau dab tsi rau kuv lawm? Tab sis kom peb nug hais tias Tswv Yexus, kuv nrog koj mus kuv ua tau dab tsi rau koj lawm, kuv pub tau dab tsi rau koj lawm? Es vim rau qhov lawv tsis xav them npe, lawv xav kom tau txais xwb. Es yog tias yus nrog Tswv Yexus mus xav kom yus tau li tau li xwb no mas thaum tsis tau no ces lawv tig rov qab. Cov neeg Yixalayees thaum lawv raws Tswv Yexus, lawv xav tau Tswv Yexus ua dab tsi? Lawv xav, lawv tab tom tos ntsoov tus Mexiyas uas Vajtswv hais tias yuav tso los ua tus cawm seej, es nws yuav los cawm neeg ntiaj teb, tab sis mas lawv tias yog los cawm lawv haiv neeg rau qhov lub sij hawm ntawd cov Yixalayees lawv tab tom nyob qab tshwj kws ntawm nom tswv Loos. Mas lawv pom Tswv Yexus tej txuj ci tseem ceeb ces lawv tias tus no los yog tus Mexiyas los, yog li ntawd no mas nws yuav pab peb ntxeev nom ntxeev tswv, ntxeev teb chaws Loos ntawm no ntag es peb yuav tsa rau peb lub teb chaws nws ua vaj ntxwv. Lawv ntshaw qhov ntawd. Peb thiaj li pom tau tias lawv mas xav muab Tswv Yexus tsa ua vaj ntxwv ntawm Yauhas tshooj 6 ntawm nqe 15 no mas tias lawv yuav cia li muab Tswv Yexus yuam ua vaj ntxwv li lawm ntag. Lawv ntshaw qhov li ntawd. Thiab qhov ntxiv mus mas lawv ntshaw kom lawv nrog Tswv Yexus mus es tau noj li tau noj xwb tsis tsum khwv. Vim li ntawd no mas thaum tsis tau no mas lawv li cas? Lawv phim rov qab. Noj tag Tswv Yexus ua tsib lub ncuav ob lub ntses noj tag ces phim rov qab lawm cov neeg no. Thawj hnub noj tab sis hnub qab phim lawm. Uas tas peb noj su tas kuv muaj leej twg tag kis no tuaj koom tab sis noj su tas tsau npo phim rov qab tsis tuaj lawm, chiaj los tseem tuaj txhij. Uas tas peb noj noj seem noj so li na, saum rooj mas seem tej cov zaub koom tej zaum ntshe muaj tej tus noj tag noj phim lawm na. Cov neeg tau lawv ua li thiab tiag, vim rau qhov yus tsis xav phem tus nqi, xav kom yus tau txais li txais xwb. Thaum tsis tau li ntawd no mas yus tso Vajtswv tseg. Niaj hnub nim no muaj ntau tus, yus ntseeg Vajtswv xav kom tau li no, ntseeg Vajtswv xav kom tau qhov no, ntseeg Vajtswv xav kom thov Vajtswv li no ces zoo qhov no dim qhov tod, tab sis thaum thov es tsis laub lawm, tsis raws li qhov yus ntshaw ntawd lawm no ces yus cia li txav teb Vajtswv tsis xav tuaj pe ntawm Vajtswv, tsis xav nrog Tswv Yexus mus ntxiv lawm. Cov neeg tau li ntawd. Muaj ib zaj li no, muaj ib tug tub hluas nyob ze ze, kuv paub na, tsis hais npe. Nws nyob rau ib lub pawg ntseeg, nws nyiam ib tug ntxhais hluas nyob rau hauv pawg ntseeg na. No ces nws hais rau cov xib hwb, hais rau peb tias thov Vajtswv rau kom Vajtswv ho pub tus ntawd rau nws tau los ua poj niam. Ces nws theej thov Vajtswv lawm ces nws tias Vajtswv, yog koj pub tus ntawd rau kuv mas kuv kub siab tuaj pe ntawm koj, kuv kub siab hu nkauj qhuas koj li ntawd. Ces nws kuj yog ib tug nyob rau qab hu nkauj thiab, kuj txawj txawj hu nkauj thiab. Nws kuj kub siab tuaj pe ntawm Vajtswv thiab ntag. Tab sis tau ib ntus mas tus ntxhais ntawd cia li mus yuav ib tug lawm. Ces yawg ntawd chim lawm, yawg tias cas thov Vajtswv npaum no los cas Vajtswv ho tsis pub tus ntawd rau kuv thiab. No ces yawg chim, yawg cia li txij ntawd li cas tsis tshua tuaj pe hawm li lawm. Ces peb pom ces tsis ntev ces mus hlw yeeb nrho los, tsis ntev ces mus nrog lawv tsaws npias. Ces nyob tsis ntev no mas plaub hau daj ib zaug, tsis ntev no rov qab ntsuab ib zaug. Thov txim nej no ces muaj no tsis yog txhob txwm hais nej tab kuv hais li ntawd. Tsis ntev daj ib zaug ntsuab ib zaug no ces thiaj li hais cov coj tias tej thaum daj daj ntshe yog mus tom tej lawv tshuaj pov nqeeb ncig nrog lawv daj. Tej thaum lov ntsuab ntsuab no ces ntshe yog rov qab mus ua chiv tso rau lov ntsuab tuaj. Txij ntawd ces tsis tshua tuaj pe hawm li lawm, rau qhov nws kev mus pe hawm, kev nyob rau qab hu nkauj yog vim xav tau tus ntxhais ntawd, tab sis thaum tsis tau lawm no ces nws cia li tso Vajtswv tseg tsis xav tuaj pe hawm. Muaj ntau tus tej zaum nej cov no tsis paub muaj tsis muaj cov nyob hauv ua thooj thiab, uas muaj leej twg tuaj pe hawm thiab hu nkauj yog vim ib niag nyob ntawd tej, thaum twg yog tsis tau tus ntawd no mas yus chim tiag, rau qhov yus tso Tswv Yexus qab mas yus xav kom tau. Nyob rau cov mus kawm tsev kawm vaj lug kub ntawd los kuv tsis hais lawv tsis zoo tab sis mas tiag tiag nws yeej muaj thiab. Muaj tej tus mas tias nyob pem pawg ntseeg tas xav seem rau peb lo lus Hmoob seem Nyab Laj ntev ntawd yog xav seem lawm rau tuaj ntawm tej no nrhiav saib puas pom ib tug tuav tej cov thaij los sis cov kaum tej thiab. Mus li ntawd thiab, kuj muaj tej tus mus li ntawd tiag. Tab sis mas yog koj lub hom phiaj mas yus yog li ntawd xwb no mas yuav thaum tau xwb tsis tau no mas yus tu siab tau rau Vajtswv tiag. Tej zaum peb cov no nej kuj thov thov Vajtswv rau ib tug twg thiab tiag tab sis mas Vajtswv paub hais tias yus cheem tsum tus twg, Vajtswv tsis pub rau peb raws li qhov peb ntshaw peb nco, tab sis Vajtswv yuav pub raws li qhov peb cheem tsum. Tej zaum tus uas koj tsis tau ntawd Vajtswv paub tias tus no los koj ua neej mas nws yuav tsis ciaj ncaig lawm, nws yuav ua li no neb yuav ua tsis tau neej no ces Vajtswv thiaj tsis pub ua li ntawd thiab tiag. Tab sis mas peb nrog Vajtswv mus peb xav kom peb tau li tau li xwb, thaum twg tsis tau no ces peb xav tso Vajtswv tseg lawm ces qhov ntawd peb tsis xav phem tus nqi. Thov Vajtswv pab rau koj kuv peb leej twg tab tom tso ib tug cov no leej twg qab no los thov Vajtswv thiab tias kuj yuav tsum tau thov Vajtswv tias Vajtswv cheem tsum tus li no li no, Vajtswv kuj pub thiab tias. Ces kuv hais ib zaj li no thiab, nws kuj yog ib zaj muaj tias muaj ib tug ntxhais mas nws tsis tau muaj txiv na, ces nws kuj ntshaw ntshaw ib tug txiv thiab ntag. Tej cov ko kuj yog cov tab tom ntshaw ntshaw thiab ntag. Ces nws kuj hais rau xib hwb tias, xib hwb, kuv xav kom koj thov Vajtswv pab rau kuv kom kuv tau ib tug txiv li no li no. Ces xib hwb tias, ua li no koj muab ib qho ntawd sau yam heev yam rau tus txiv uas koj xav tau, người chồng lý tưởng no mas tus uas koj xav tau koj ntshaw rau yav tom ntej. Nws sau sau los qeb nqe ces xib hwb kuj thov thov Vajtswv rau no. Ces tsis ntev ces nws tau ib tug phooj li ntawd thiab tiag no. Ces tej zaum koj ntshaw ib tug niam tsev li no, ib tug txiv tsev li no kuj thov Vajtswv rau thiab ne. Ces tej zaum nyob Vajtswv kuj pub tej tus li ntawd thiab tiag. Yog koj tsis thov li mus ntsib tus kwv ntsib niam laib tawm laib lawm ces tsis ntev ces hiam xwb ntag. Thov Vajtswv rau. Tab sis yog tias tej tug nim no nej twb nyiam nyiam lawm, tej zaum tuaj li no ib tug pom ib tug yus twb ib nyuag ua qaum qaum muag lawm no los, yog tias Vajtswv tsis pub no los tej zaum ntawd tsis yog Vajtswv tus dej siab hab ces txhob tag kev cia siab tias ua li ntawd kuv ntseeg Vajtswv lawm, kuv pem yog ib tug tub ntxhais hluas nyob rau hauv pawg ntseeg Tsoom Lawj lossis kwv dab dab lossis ob pw tej, kuv twb yog ib tug nyob rau pab hu nkauj, yog tsis tau tus ntawd no ces yus chim hlo tso Vajtswv tseg. Niaj hnub nim no tsis yog cov hluas xwb, cov phooj ywg, tej zaum cov niam tsev txiv tsev los twb muaj cov zoo li ntawd. Peb raws Tswv Yexus qab hlub hom phiaj, tsis yog cov peb hlub Vajtswv os, tiam sis yog qhov peb xav kom peb nrog tus Tswv Yexus mus, peb yuav tsum tau txais li txais li xwb, tsis xav phem li. Twb yog vim li ntawd thaum ub cov neeg uas lawv nrog Tswv Yexus mus lawv thiaj thim rov qab na, lawv nrog Tswv Yexus mus, tab sis mas vim xav kom Tswv Yexus ua tau raws li qhov lawv ntshaw. Lawv ntshaw Tswv Yexus ua vaj ntxwv ntag, yeej yog. Lawv ntshaw kom Tswv Yexus pub mov rau lawv noj ntag, yeej yog, tsis txhaum. Tab sis mas Tswv Yexus xav qhia rau lawv tias yam uas lawv ntshaw ntawd tsuas yog nyob ib pliag xwb. Tswv Yexus xav qhia rau lawv yam uas nyob mus ib txhis. Vim li ntawd thaum lawv nug txog tias thaum twg koj thiaj ua teb chaws, thaum twg Vajtswv lub teb chaws mam li los, Tswv Yexus thiaj hais li tias Vajtswv lub teb chaws tsis zoo li peb qhov muag pom ces nyob no nyob tod, rau qhov Vajtswv yeej los kav neeg lub siab lawm. Thaum lawv tau mov noj es lawv hais tias kom Tswv Yexus ua ma nas saum ntuj los Tswv Yexus thiaj hais li cas? Kuv yog cov mov cawm neeg txoj sia. Tswv Yexus xav tig lawv los yam uas tawm sab ntej tawv mus rau sab ntsuj plig uas nyob mus ib txhis. Tab sis vim rau qhov ob lub vim chij uas yog tsis muaj kev ntseeg, vim rau qhov tsis xav phem tus nqi, lawv thiaj li tso Tswv Yexus tseg, tso Tswv Yexus tsis nrog mus lawm. Thov Vajtswv pab rau peb cov tub hluas ntxhais hluas saib hauv pab neeg uas thim rov qab ntawd uas muaj peb cov no ib leej tug yug yog lawv cov ntawd. Peb nrog Tswv Yexus mus tab sis tsis muaj kev ntseeg thiab xav kom peb tau txais. Yog peb zoo li ntawd cheem tsum muaj lub sij hawm kom peb tig rov qab los cuag Vajtswv dua, rov qab nrog tus Tswv Yexus. Ntxiv mus, hom neeg thib ob yog hom zoo li cas? Nrog tus Tswv mus tiam sis ntxeev siab rau tus Tswv. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 6 ntawm nqe 70 thiab 71, Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, Yexus teb lawv hais tias, Puas yog kuv xaiv nej 12 leeg no, tiam sis nej cov ko muaj ib tug yog dab ntxwg nyoog? Yexus hais li ntawd yog hais txog Ximoos Ixakalis tus tub Yudas. Txawm yog Yudas yog ib tug ntawm Yexus 12 tus thwj tim los nws tseem ntxeev siab rau Yexus. Yudas yog ib tug ntawm Tswv Yexus 12 tus thwj tim. Tau lub meej mom los ua Tswv Yexus ib tug thwj tim mas yog lub meej mom uas zoo kawg nkaus li. Tab sis mas Yudas ho dhau ua ib tug ntxeev siab rau tus Tswv Yexus. Nws yeej nrog Tswv Yexus nyob ua ke noj ua ke mus ua ke rau txhua qhov txhia chaw li lawm. Qhov muag pom ntsoov tej uas Tswv Yexus ua, qhov ntsej mloog ntsoov tej uas Tswv Yexus qhia. Tab sis mas li cas nws cia li dhau ua neeg ntxeev siab. Mas vim chij dab tsi ua rau Yudas cia li ntxeev siab rau tus Tswv Yexus? Vim li cas Yudas thiaj li ntxeev siab? Peb saib, nws muaj tej yam li no. Qhov ib, vim nws tsis tswj nws txoj kev ntshaw. Raws li Vaj Lug Kub tau sau rau peb pom mas nyob rau hauv Yauhas tshooj 12 ntawm nqe 1 mus txog nqe 6 ntawm no mas hais txog zaj xwm uas muaj ib zaug Tswv Yexus mus txog hauv Malis thiab Mathas nkawd tsev. Malis ho los muab nws tug roj tsw qab, nws muab tsoo thiab nws muab tug roj ntawd coj mus laub pleev Tswv Yexus ko taw, nws muab nws cov plaub hau coj los so. Es yog li ntawd no ces thaum uas Yudas pom li ntawd no ces ntawm nqe 4 thiab nqe 6 no ces Vajtswv txoj lus sau li no hais tias, thaum Yexus cov thwj tim, tus uas yuav ntxeev siab rau Yexus pom li ntawd, nws txawm hais tias, Ua li cas tsis muab hwj roj tsw qab no coj mus muag 300 lub nyiaj, thiab muab cov nyiaj ntawd coj mus pub rau cov neeg pluag? Yudas hais li ntawd tsis yog vim nws hlub cov neeg pluag, tiam sis vim nws yog tub sab, nws yog tus ceev lub hnab nyiaj thiab nws pheej qee cov nyiaj mus siv. Vajtswv txoj lus no hais Yudas li cas? Nws yog tus uas ceev lub hnab nyiaj. Ces tej zaum paub Tswv Yexus 12 tus thwj tim ntawd yog Yudas, nws yog tus tuav nyiaj ntag, yog tus pum kuiv rau lawv cov ntag. Es vim li ntawd nws tsis tswj nws txoj kev ntshaw. Nws txoj kev ntshaw yog dab tsi? Yog muab hais raws li hauv Vaj Lug Kub no, mas nws mus rau qhov uas nyiaj txiag. Tsuas pheej tias nyob rau tib neeg mas nws muaj peb qhov uas tib neeg qaug qaug thiab qaug txoj kev ntshaw mus rau mas nws poob thiab sawv tsis tau li. Peb lub P uas yog dab tsi? Pin, tiền, tài. Tej zaum Yudas ntawm no nws yuav tsis yog vim kev qaug ntsoog, tab sis nws ho vim nyiaj txiag. Nws kuj yog vim ntawm lub meej mom, rau qhov thaum uas nws pom Malis muab hwj roj ntawd hliv rau tus Tswv Yexus xwb ces nws twb khuv xim lawm, kheev lam muab hwj ntawd coj mus muag es tau 300 lub nyiaj mas twb zoo lawm, tab sis ho muab hliv li ntawd lam feem pov tseg lawm. Nws twb khuv xim qhov ntawd tiag tiag mas Vajluskub tias tsis yog nws hlub cov pluag cov txom nyem, tab sis vim rau qhov nws lub siab twb ntshaw thaum ntawd cov lawm, ntshaw kom kheev lav hwj roj ntawd yog nws li, nws coj mus muag coj los tau nyiaj siv lawm. Dua li ntawd peb pom tias Yudas lub neej ua ntu zus li cas, txog thaum kawg, thaum uas nws mus hais rau cov pov thawj tias kuv muab tus Tswv Yexus rau nej, lawv tias lawv zoo siab muab 30 lub nyiaj rau nws xwb, ces nws zoo siab tau muab tus Tswv Yexus rau lawv. No tag kis no xwb tseem tab twb hais me ntsis lawm. Es peb pom tau tias nws lub siab tib lo ntawm qhov nws ntshaw qhov ntawd. Es ua li cas Yudas yog Tswv Yexus ib tug thwj tim, nrog Tswv Yexus noj koom tib tais mov nyob rau hauv Yauhas tshooj 13 nqe 18 tias, tus uas nrog kuv koom noj tib tais mov, tus ntawd yuav ntxeev siab rau kuv. Yog tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws ntawm yus ib cag, tab sis mas nws ntxeev siab rau tus Tswv Yexus, vim rau qhov nws tsis tswj nws txoj kev ntshaw, muaj txoj kev ntshaw mus rau yam tsis zoo lawm. Yog li ntawd, cov tub hluas ntxhais hluas sawv daws, muaj ntau zaus peb raws Tswv Yexus qab, tab sis mas tsis tswj peb txoj kev ntshaw. Es thaum peb ua lub neej, peb txoj kev ntshaw ntawd yog tus tswj ua tus coj lawm, ces nws ntshaw yam no los koj puag mus rau yam no, nws ntshaw yam no los koj puag mus rau yam no. Ces thaum txoj kev ntshaw no nws xeeb tuaj nws ua tus tswv lawm no ces thaum ntawd peb yuav nrog tsis tau tus Tswv mus. Yudas yog ib tug uas zoo li ntawd. Muaj ib zaj xwm uas kuv tshawb fawb pom mas nws li no tias, muaj ib tug kws kos duab, nws kos daim duab uas Tswv Yexus thiab cov kwv tij lawv zaum saum lub rooj noj pluas mov kev cai hla dhau no ces daim duab ntawd yog ib daim duab loj ntawd ces nws yuav siv sij hawm ntev ntev los sau thiaj mam li sau kos kom tiav daim duab ntawd. Ces thaum uas nws muaj lub hom phiaj li ntawd lawm no ces nws mus nrhiav cov tib neeg uas nws ntiav ntawd coj los ua qauv es nws saib tus neeg ntawd lub ntsej muag coj los kos ua cov tib neeg ntawm daim duab uas Tswv Yexus thiab nws 12 tus kwv tij ntawd noj pluas mov kev cai hla dhau ntawd. No ces nws nrhiav qhov xub thawj mas nws nrhiav tus tib neeg uas los ua qauv es nws sau, nws kos tus duab txog Tswv Yexus. Ces nws nrhiav rau ub rau no, nrhiav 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 thaum kawg ces tau ib tub hluas ntsej muag mas zoo nroos ntxiag thiab saib mas nws tham kom li zoo kawg nkaus li, mas kuj tsis muaj leej twg yuav zoo cuag li thiab ntag, ces nws thiaj li them nyiaj rau yawm tub hluas hov. Ces yawm tub hluas thiaj li kam los ua qauv rau ntawd sawv rau ntawd ces yawm kws kos duab thiaj li saib tus tub hluas lub ntsej muag thiab kos ua tus duab Tswv Yexus rau lawm. Ces li ntawd thaum kos tau tus duab Tswv Yexus tas lawm ces nws mam rov qab nrhiav ib tug zuj zus zuj zus mus ces kos cov thwj tim ib mus txog 11 tug thwj tim puav leej tiav tas lawm. Tab sis hauv daim duab ntawd tseem tshuav tus Yudas. Tus Yudas ntawm no mas yog ib tug uas ntxeev siab rau Tswv Yexus lawm no mas nws xav tias yuav nrhiav kom ib tug uas nws muaj lub ntsej muag txaus ntshai, ib niag koj pom los twb ua li Hmoob hais twb niag ntxim ntxub tes lawm. Ces nws nrhiav rau ub rau no muaj tej tug lawv tias tus yawm tod tsheej no, yawm tod mas tsis tshua txim txiaj heev, koj mus saib puas tsim nyog rau koj coj los ua qauv rau koj kos tus duab. Yuav mus saib los kuj tsis tau, thaum kawg nws nrhiav nrhiav thiaj li tau ib tug. Ib niag no niag ntsej muag mas yeej txaus ntshai kawg thiab ntag, ib niag ua Hmoob hais yeej yog ntxim ntxub tsawv lawm, nyaum tsawv lawm ntag. Ces yawg thiaj tias, Yudas tus tod ntag. Ces yawg thiaj li muab nyiaj ntiav yawm ntawd coj los ua qauv es yawg kos tus duab Yudas. Thaum kos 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 tau tag lawm ces tau daim duab tsheej duab. Ces yawg ntiav los ua qauv ntawd thiaj li tias, Tej zaum koj tsis nco kuv lawm, koj twb ntiav kuv ib zaug. Ces yawm kws kos duab mam li tias, Tsis tau, kuv nco los tsis tau ntiav koj ib zaug li. Ces yawg tias, 7 xyoo ua ntej koj twb ntiav kuv los ua tus qauv es koj kos tus duab Yexus. Ib tug neeg uas thaum chiv thawj muaj lub ntsej muag zoo uas los ua qauv tus duab Yexus tab tom kawg ho yog tus phem tshaj plaws los kos tus duab Yudas. Qhov no ua rau peb pom tau tias muaj ntau tus niaj hnub nim no ntag, thooj nkaus li Yudas ntag, nyob lub meej mom siab kawg yog Tswv Yexus ib tug thwj tim ntag, tab sis thaum kawg ua ib niag neeg ntxeev siab rau tus Tswv Yexus, tsis nrog Tswv Yexus Niaj hnub nim no muaj ntau tus ntseeg, muab hais los muaj ntau tus xwb txwj laug cov tawm coj na, thaum chiv thawj yeej yog ib tug uas lub meej mom siab kawg. Koj ntsia nkaus mas yog ub yawm ntawd mas zoo li muaj kev ntseeg kawg, tab sis thaum kawg nws ho yog ib neeg ntxeev siab rau Tswv Yexus. Vim li cas? Qhov uas tsis tswj tsis txoj kev ntshaw, hauv Nyab Laj tias tư dục, tư dục yog li cas? Txoj niag kev ntshaw hauv yus tus kheej tuaj. Thaum qhov tư dục lossis qhov kev ntshaw ntawd mas nws zoo li qhov niag rub qees rau yus mus li lawm, es thaum koj cia li yug raws qhov no ces ua rau yus cia li tso Vajtswv tseg mus raws qhov ntawd lawm. Twb yog vim li ntawd los peb thiaj li pom muaj ib txhia tub hluas ntxhais hluas, ib txwm kuj yog cov hu nkauj huab ntag, kuj yog cov kub kub siab thiab ntag, tab sis ua cas cia li dhau ua ib niag ntxeev siab rau tus Tswv Yexus, rau qhov yus ua neej raws li yus txoj kev ntshaw. Thov Vajtswv pab rau koj kuv peb sawv daws, es kom koj kuv peb dhau ntawm Yudas tus kheej uas nws tau ntxeev siab Tswv Yexus, qhov nws tsis tswj nws txoj kev ntshaw no, kom ua kev kawm rau koj kuv peb, es kom peb ua neej tsis txhob yog raws li qhov peb ntshaw. Vajtswv txoj lus tau hais hais tias thaum uas txoj kev ntshaw ntawd nws pib lawm, nws hlav cag lawm no ces nws yuav rhawv mus rau qhov kev txhaum kev txhaum li lawm. Rau qhov thaum uas hauv lub siab xeeb muaj yam kev ntshaw phem lawm, yog koj tsis tswj tiag yam ntawd yuav rub koj mus muaj ib txhia ntshaw mus li cas, kev nkauj nraug, kev sib deev. Vim li ntawd no ces thiaj li tag kis no xwb tseem hnav hais li cas, muaj ib txhia nim no mas neeg xeeb twm lawm. Ua neej nyob hais ua hais twb tsis tau sib yuav tab sis mas los sib sau ua ke li ntawd, ib ob xyoos yog tias wb haum no ces noj tshoob yog tsis haum no ces bye bye mus nyias ntag. Twb yog vim li ntawd no tsis tswj yus txoj kev ntshaw, thiaj li nrog tsis tau tus Tswv mus. Yog li ntawd cov hluas sawv daws, dhau qhov no los kom peb tig rov qab los saib peb, peb puas zoo li Yudas, peb puas ua neej raws li yus txoj kev ntshaw lossis cia Tswv Yexus ua tus Tswv tus coj. Qhov thib ob tuaj, qhov uas Yudas yog hom neeg uas nrog Tswv Yexus mus, tab sis mas ntxeev siab yog vim cia sij hawm rau dab ntxwg nyoog siv. Peb pom tau hais tias Yudas yog Tswv Yexus ib tug thwj tim uas nyob ze tus Tswv Yexus tshaj plaws, tab sis vim rau qhov nws nyob ze lub cev, tab sis mas lub siab nws ntsug teb, nyas li tau taub cov. Nws yog Tswv Yexus ib tug thwj tim no noj haus ua ke, Vajluskub hais tias koom tib tais mov nrog Tswv Yexus ntag, tab sis mas lam ze lub cev xwb lub niag siab ntsug teb tus Tswv Yexus lawm. Vim li ntawd nws tsis cia Tswv Yexus ua tus tswj, ua tus tswv, ua tus coj nws lub neej, nws cia dab ntxwg nyoog tau kev los siv nws lawm. Yog vim li ntawd thaum Malis muab hwj roj hliv rau Tswv Yexus xwb, dab ntxwg nyoog twb cog tau txoj niag kev ntshaw tuaj rau hauv nws lub siab lawm. Los mus txog rau thaum uas li cas Tswv Yexus cev qhov ncuav rau nws xwb ces nws txais nkaus xwb ces dab ntxwg nyoog nkag plaws rau hauv nws lub siab ces ua rau nws li cas mus muab Tswv Yexus muag 30 lub nyiaj coj cov thawj coj los cov Yudais tuaj ntes Tswv Yexus, rau qhov nws cia lub sij hawm rau dab ntxwg nyoog siv tau. Cov tub hluas ntxhais hluas sawv daws, muaj ntau zaus koj kuv peb tig rov qab los xav rau peb seb, muaj ntau zaus txawm peb cia qee yam sij hawm nws khoob qhov ntawd lawm, nws zoo li lub qhov rooj uas koj tsis muab las cia lawm, dab ntxwg nyoog nws tau kev los siv lawm. Muaj ntau zaus peb zoo li Yudas nyob ze kiag tus Tswv Yexus noj tib tais mov tab sis mas lub siab rub deb deb. Muaj ntau zaus peb tias peb yog ib tug tswv cuab nyob rau pawg ntseeg ntag, kuv yog ib tug tub hluas ntxhais hluas nyob rau pab no pawg no nyob rau pab hu nkauj no ntag, tab sis yus lub niag siab nyob deb Vajtswv lawm. Vim li ntawd dab ntxwg nyoog tau kev los cev yam no cev yam no, tej kev ntshaw ntshaw li ub li no los, ces thaum kawg ces dab ntxwg nyoog yuav siv peb ua nws tes hauj lwm ua rau peb ntxeev siab thiab tus Tswv Yexus. Nyob rau hauv 1 Petus tshooj 5 nqe 8, nej puas tau nco nqe Vajluskub no, nej nco nyeem seb. Nej yuav tsum ceev faj zov zoo, tsis txhob nkees, rau qhov dab ntxwg nyoog uas yog nej tus yeeb ncuab, nws mus mus los los ib yam li tus tsov ntxhuav uas quaj nrhiav tom tsiaj noj. Tsov ntxhuav, nws mus mus los los quaj nrhiav tom tsiaj noj, nws puas tom cov uas nws muaj muaj zog thiab puas tom cov uas nws ceev phem? Nws tsuas yog xaiv tus twg uas nws tom tau thiab xwb. Nws tom cov uas ncaim npoj, nws tom cov uas nws tsis tshua muaj zog lawm. Tus ntawd los yog tus uas nws tom nws siv yuav ua nws zaub ntag. Ces niaj hnub nim no dab ntxwg nyoog uas Vajtswv txoj lus hais ib yam li ntawd, dab ntxwg nyoog yuav ncig yeev rau txhua qhov thiab saib nws puas yog siv tag tus, nws saib tus twg nws siv tau ces nws yuav siv tus hov. Yog li ntawd thaum peb cia lub sij hawm no koob tau dab ntxwg nyoog siv lawm ces yog li ntawd thaum peb raug qhov no ces yuav ua rau peb ntxeev siab rau Tswv Yexus. Ceev faj kawg nkaus nyob tsam peb cia tej yam ua rau dab ntxwg nyoog siv peb. Dab ntxwg nyoog paub peb txhua tus thiab, paub tau yam koj yam no mas yuav rau sab no, yog muab rau yam no los tes rau koj mas yuav pom kiag. Peb pom nyob rau hauv Vajluskub Qub leej twg muaj zog tshaj plaws? Xaxoos yog, tab sis qaug rau dab tsi? Xaxoos li cas tsov rhuav rhia noog tuaj ntseb nkaus tsov, tsov rhuav qab pob tsaig tua tsov ntoo tuag kiag. Khaws nkaus ib sab pob tsaig nees xwb, xa ua ib txhiab tug cov tub rog Filistees tuag tsheej pawg, tab sis swb ib tug leej twg? Swb Dalilas lub nyuag hauv caug. Thaum ces nws yuav tau nws thaud ces hais hauv tas rau ntxwg nyoog paub tau hais tias tus yam no yuav siv yam no los thiaj tau. Muaj qee tus peb yuav tub hluas ntxhais los peb tsis ceev faj mas ntxwg nyoog paub tias yam no mas koj cev los rau ib hluas ntxhais rau nkauj no mas yuav tuag kiag ntag. Yam no mas yog koj cev los rau ib qho nyiaj li no mas nws tuag kiag ntag no ces ua li ntawd thov Vajtswv pab rau koj kuv peb thaum peb cia lub sij hawm dab ntxwg nyoog siv tau li no lawm ces no yuav yog tej yam uas ua rau peb qaug, ua rau peb ntxeev siab Tswv Yexus. Tej hnub nim no tas li muaj tej tus uas nws ib txwm, koj saib mas nws cuag nkaus li nws kub siab ntseeg ntag, siv siv zog ntag, tab tom nws no poob kev txhaum los cov ntxhais. Saib tej tus no kuj yog tej tus uas nws kuj nkauj thiab na, kub siab tuaj tes lawm tab sis ntev no tab tom tuaj lawm thiab no yog. Ces thov Vajtswv pab rau koj peb kom dab ntxwg nyoog txhob siv tau. Yuav li no no ces Vajtswv txoj lus qhia tias nej yuav tsum muab Vajtswv tej cuab yeej los hnav los tuav ntag. Es thaum dab ntxwg nyoog tawm tsam tuaj ces thiaj li, nej thiaj li yuav sawv qhov no ntag. Peb kuj tsis muaj leej twg kav hais qhov qho tias kuv yam no mas muab yam twg los los kuj tsis tau, tsis muaj li ntawd. Thov Vajtswv pab xwb. Xwb thaum hais li cas kuv tiv tau txhua yam, ua tau txhua yam vim Yexus Khetos. Yog li ntawd thov Vajtswv pab rau koj kuv peb kom peb txhob cia lub sij hawm rau dab ntxwg nyoog siv tau, nyob tsam ua rau peb cia li ntxeev siab rau peb tus Tswv Yexus. Thaum neeg thib peb uas yog tom kawg nyob rau hauv ntu Vaj Lug Kub no, nrog tus Tswv mus tas siab ntsho. Nyob rau ntawm nqe 66 thiab nqe 68 uas yog puas tas cov nyeem Vaj Lug Kub twb nyeem lawm uas kuv siv nqe 8, mas Vajtswv txoj lus hais li no tias, Ximoos Petus teb Yexus hais tias, Tus Tswv, yog peb tso koj tseg, peb yuav mus cuag leej twg? Tsuas yog koj tib leeg xwb thiaj pub tau txoj sia ib txhis rau neeg. Nim no peb ntseeg thiab paub tseeb hais tias koj yog tus dawb huv uas Vajtswv txib los. Thaum thib peb uas nrog Tswv Yexus mus tau tas siab ntsho yog cov kwv tij, tshwj tus Yudas Ixkaliuas pas tas peb hais hais lawm 11 leej kwv tij. Thaum no lawv yog cov uas nrog tau tus Tswv Yexus mus. Vim li cas lawv ho nrog tau tus Tswv Yexus mus li ntawd? Qhov xub thawj mas peb pom tau tias vim rau qhov lawv ntseeg thiab paub tus Tswv. Petus teb tus Tswv Yexus li cas? Tus Tswv, nim no peb ntseeg thiab paub tseeb hais tias koj yog tus dawb huv uas Vajtswv txib los. Qhov xub thawj uas yuav ua rau peb nrog tau tus Tswv mus ntxiv yog qhov uas peb ntseeg thiab paub tus Tswv. Kev ntseeg mas tsis yog qhov hais tias ntseeg tias muaj Vajtswv, ntseeg tias muaj Tswv Yexus. Niaj hnub nim no peb nug tias ntseeg Vajtswv no mas muaj coob tus tias nug qhov ntawd tshaj lawm. Tab nim no kuv nug peb tiag tiag, nej ua tib mus xav, nyias xav nyias lub siab nyias lub cev tuaj, koj puas tau ntseeg Yexus? Koj puas tau ntseeg Yexus lawm? Tej zaum nej ib txwm tias xwb twb mus rau kom cov thwj los thiab. Kuv ib txwm yug los rau tsev neeg ntseeg, kuv ua cas tsis yog tus ntseeg? Kuv ib txwm yog tub hluas ntxhais hluas rau pawg ntseeg no ua cas kuv yuav tsis yog tus ntseeg? Tab sis tiag tiag muaj ntau zaus peb yug los rau tsev neeg ntseeg ntag, peb yog xib hwb, yog thawj coj, yog txwj laug li me nyuam ntag, tab sis peb yeej tsis tau ntseeg Yexus. Ua tib zoo xav, kuv ntseeg Yexus los tsis tau? Peb tig rov qab los xav, es yuav nrog tau tus Tswv Yexus mus mas yuav tsum ntseeg, ntseeg ua ntej lawm mas thiaj li paub tus Tswv Yexus zuj zus. Cov thwj tim lawv ua li ntawd, lawv ntseeg tus Tswv Yexus ua ntej lawm, ces dhau los ntawm tej txuj ci tseem ceeb Tswv Yexus ua tej lus qhuab qhia uas Tswv Yexus qhia rau tej neeg sawv daws thiab Tswv Yexus qhia rau lawv ces qhov ntawd ua rau lawv paub Tswv Yexus heev zuj zus tuaj. Ib yam li xib hwb Paulus hais tias, kuv paub tus Tswv heev zuj zus zuj zus, mus txog thaum hnub uas kuv ntsib tus Tswv tim ntsej tim muag rau kuv ces kuv yuav paub nws ib yam li nws paub kuv. Yog peb tsis muaj txoj kev ntseeg ua ntej ces peb yuav tsis paub tus Tswv. Ntseeg tsis yog ntseeg qhov tias lawv ntseeg ntseeg tias muaj Vajtswv muaj Yexus kuv kuj ntseeg li ntawd. Nws kev ntseeg tsis yog li ntawd. Peb ntseeg los ntawm qhov lý thuyết los ntawm qhov peb paub xwb ces qhov ntawd yuav pab tsis tau peb ti. Nyob rau hauv Yakaunpaus tshooj 2 ntawm nqe 19 hais li ntawd, koj ntseeg hais tias muaj Vajtswv puas yog? Yog. Koj ntseeg li mas yog lawm. Tab sis li cas, dab ntxwg nyoog twb ntseeg thiab, dab tseem ntseeg ua ib ce tshee no, tab sis dab puas lim cov hluas? Tsis lim, rau qhov ntseeg hais tias muaj ntawd ntag. Tab sis qhov no tsis yog txoj kev ntseeg uas yuav pab tau yus. Es tej zaum peb ib txhia hauv no ua li puas tau kuv nug rau peb lawm hais tias koj puas tau ntseeg Yexus? Tej zaum peb xav tias peb ntseeg, tab sis kev ntseeg tsis yog qhov tias peb paub tias ua Tswv Yexus yog tus Vajtswv tso los 2023 lub xyoo dhau los los yug rau lub ntiaj teb no, nws tuag thiab sawv rov qab mus saum ntuj, tsis yog ntseeg li ntawd. Kev ntseeg yog qhov li cas? Qhov uas yus lees paub hais tias yus ua neeg txhaum. Kev ntseeg mas nws ntsig txog rau ntawm txoj kev lees txim, lees txim rau Vajtswv tias Vajtswv, kuv yog tus neeg txhaum, kuv tig rov qab los cuag koj. Thiab kev ntseeg yog qhov uas qhib lub siab txais yuav Tswv Yexus los ua tus Tswv, tus cawm seej, tus tswj hauv yus lub neej, muab lub neej no fij rau Vajtswv ua tus coj, ntawd thiaj li yog kev ntseeg. Es muaj ntau zaus peb tias peb yug rau tsev neeg ntseeg, peb tias kuv yog thawj coj, kuv yog xib hwb, yog txwj laug li me nyuam lawm ntag, tab sis tiag tiag peb tsis tau qhib peb lub siab cia rau Tswv Yexus no. Es yog li ntawd ib ntsis kuv xav siv ib lub sij hawm rau peb sawv daws ua tib zoo xav tias no kuv puas tau ntseeg Yexus lawm. Es yog tias peb tsis tau ntseeg tus Tswv Yexus, peb yeej tsis tau qhib lub siab txais yuav Tswv Yexus ua tus Tswv cawm seej, qhov ntawd yog qhov teeb meem uas niaj hnub nim no peb nrog tsis tau tus Tswv mus li. Yog sij hawm rau peb los txais yuav Tswv Yexus. Ho yog peb ib txhia peb twb ntseeg tus Tswv Yexus lawm ntag, tab sis ib ntus yus cia li xav thim rov qab, xav ua lub neej raws li yus txoj kev ntshaw, xav ua neeg ntxeev siab rau tus Tswv Yexus. Hnub no yog sij hawm peb tig rov qab los lees txim thiab rov qab kho peb txoj kev nrog tus Tswv Yexus mus dua li. Es cov thwj tim lawv yuav nrog tus Tswv Yexus mus yog ntawm qhov lawv ntseeg thiab paub tus Tswv Yexus. Ntseeg tsis yog ntseeg los ntawm qhov paub ntawm khoob khoob ntawm li xwb, tab sis ntseeg los ntawm qhov uas lawv paub tau Tswv Yexus rau lawv lub neej. Es dua li ntawd ib qho ntxiv uas yog qhov xaus, lawv nrog rau tus Tswv Yexus mus yog qhov uas lawv li cas phem tau tus nqi. Nqe 8 uas peb twb muab siv tau tim no lawm li cas, nej los nyeem ua ke ib lwm peb. Yexus hais rau Ua Vajtswv tsaug. Qhov uas yuav nrog tau tus Tswv Yexus mus yog qhov uas them tau tus nqi. Them tau tus nqi tsis yog qhov peb them ib pob nyiaj hais tias Tswv Yexus, kuv muab qhov no rau koj es kuv yuav tus nqi uas nrog koj mus. Peb txhob thoob li ntawd. Muaj ib zaug nyob tim peb tod muaj ib yawg, yawg laus laus li lawm, ces yawg tsis to taub txog tej kev uas no ces yawg thiaj li tuaj hais rau peb cov xib hwb cov thawj coj tias, kuv muab 20 nyiaj no rau nej kom nej muab kuv lub nqi sau tso saum lub cheeb tsheej. Nws xav tias ntshe nws muab li ntawd nws them tau tus nqi es yuav ua rau nws muaj lub nqi sau cia hauv Vajtswv koog ntawd. Qhov uas them tus nqi ntawm no tag kis no kuv xav hais tias xwb tseem nqa thiab qhia meej kawg li rau peb lawm, yog qhov tus nqi uas peb yuav tsum tau them, yuav tsum tau tso tej yam ntag. Tej yam ntawd yog dab tsi? Muaj ntau zaus koj kuv peb yuav tau tso peb lub sij hawm los rau ntawm qhov peb nrog tus Tswv mus. Piv txwv xwm li no, tej hnub as thiv lawv mus noj mij kai mus haus daj suav pawg tim tej tab sis mas txog sij hawm kuv yuav mus pe hawm tib ntxhais ntuas los. Tej hmo no mas lawv mus ntaus hloov lom zem kawg tim tshav tab sis ho yog hmo peb pab ua nkauj peb los kawm nkauj ua hnub thiv lawm. Yog li ntawd yam uas kuv them tus nqi yam tso yog dab tsi? Tso lub sij hawm mus ua si ntawd tseg tuaj ua Vajtswv tes hauj lwm, ntawd yog qhov tus nqi peb yuav tau them. Nws muaj ntau qhov tus nqi uas yog peb them los ntawm tej kev txom nyem, tej yam uas peb tiv kuv kom tab peb twb hnov thawj coj Nuv Kij ua tim khawv los txog nws tus nqi uas nws them los rau ntawm nws tej txheeb ze niam txiv kwv tij sawv daws tsis nyiam, sawv daws muab nws ntaus, sawv daws muab nws tsim txom li ntawd, ntawd kuj yog tus nqi. Tab sis mas niaj hnub nim no muaj ntau qhov tus nqi uas peb yuav tsum tau them yog lub sij hawm, tej kev ntshaw ntawm peb, peb yuav tsum tau muab tej ntawd tso, muab tej ntawd tswj, peb raws Tswv Yexus qab ua Vajtswv tes hauj lwm. Ntawd yog tus nqi uas peb yuav tsum tau them. Es peb tsis txhob ua li tias nrog tus Tswv mus tab sis xav kom tau txais tau txais tas li xwb, peb yuav tsum tau them tau tus nqi, khwv tau tus ntoo kaub lig nrog tus Tswv Yexus mus. Nyob rau nqe 8 ntawd peb muab tso rau tim no tias nws yuav tsum khwv nws tus ntoo khaub lig. Kev khwv tus ntoo khaub lig txoj kev peb mus nrog Tswv Yexus mus tsis yooj yim. Yog txoj kev tus ntoo khaub lig yog ib txoj kev uas nyuaj mus, tab sis Tswv Yexus hais li cas? Lub qhov rooj ntais, txoj txoj kev me uas mus nyuaj coj mus dab tsi? Ntau txoj sia. Tab sis mas lub qhov rooj dav txoj kev loj uas yooj yim tau mas coj mus rau qhov twg? Ntuj tawg thiab tua tshuaj. Txoj kev uas peb mus mas nws nyuaj mus yog ib txoj kev uas ntau ntau li ntawd, rau qhov peb tab tom nyob lub ntiaj teb peb taug kev mus rau ntuj ceeb tsheej. Mus nce mas nws yeej nyuaj, koj nqes taug mas thiaj li tsis nyuaj, ces nws yeej nyuaj. Thov Vajtswv pab rau koj tus peb kom peb yuav them tau tus nqe nrog rau tus Tswv Yexus. Es no yog tej yam uas peb pom neeg no, yog li ntawd cov tub hluas ntxhais hluas sawv daws, dhau ntawm peb pom neeg no tig rov qab los xav ua ib zaug ntsuam xyuas los tshuaj hais tias kuv no nyob rau pab neeg twg lawm, kuv puas yog hom uas nrog Tswv Yexus mus tab sis kuv cia li tig rov qab? Kuv puas yog hom uas nrog Tswv Yexus mus tab sis vim kuv txoj kev ntshaw, vim kuv cia dab ntxwg nyoog tau sij hawm siv ua rau kuv ntxeev siab Tswv Yexus? Lossis kuv yog hom uas nrog Tswv Yexus mus tas siab nrho lawm rau qhov kuv twb ntseeg thiab nrog Tswv Yexus mus, thiab qhov kuv twb them tus nqe nrog Tswv Yexus mus lawm? Ua tib zoo tig rov qab los saib peb nyob hom twg lawm. Thaum pub Tswv Yexus mus cov thwj tim li cas? Thaum sawv daws tso Tswv Yexus tseg, Tswv Yexus kuj paub tau tias nws tus thwj tim uas nrog nws noj koom tib tais mov ntawd yuav ntxeev siab rau tus Tswv Yexus. Tswv Yexus thiaj li tig mus nug cov thwj tim li cas: Nej yuav tso kuv tseg thiab los? Lo lus uas thaum pub Tswv Yexus nug cov thwj tim yog ib lo lus uas tam sim no mus rau peb txhua tus uas nyob hauv lub tsev no, nej yuav tso kuv tseg thiab los? Niaj hnub nim no muaj ntau tus tub hluas ntau tus ntxhais hluas lawv tso Vajtswv tseg lawm. Ua li nej nyob hnub no tuaj hauv tuam tsev no tuaj txhawb siab hnub no ne, nej yuav tso Tswv Yexus tseg thiab los? Tswv Yexus lo lus nug cov thwj tim kuj yog lo lus nug koj kuv peb niaj hnub nim no. Es thov kom peb teb tau rau tus Tswv Yexus ib yam li Petus teb li cas: Tus Tswv, yog peb tso koj tseg, peb yuav mus cuag leej twg? Tsuas yog koj tib leeg xwb thiaj pub tau txoj sia rau neeg. Nim no peb ntseeg thiab paub tseeb hais tias koj yog tus dawb huv uas Vajtswv txib los. Thov kom Petus cov lus teb rau tus Tswv Yexus hnub thaum ub kuj yog nim no koj kuv peb cov lus tam sim no peb yuav teb rau tus Tswv tias yog kuv tso tus Tswv Yexus koj tseg lawm kuv yuav mus raws leej twg? Kuv yuav mus raws kuv txoj kev ntshaw, kuv yuav mus raws tej kev lom zem lub ntiaj teb, lossis kuv yuav mus raws leej twg? Tsuas yog koj tib leeg xwb, dhau ntawm Tswv Yexus tsis muaj dua twg peb raws li. Thov Vajtswv pab kom peb xaiv tau li no thiab peb teb tau ua li Petus teb rau Tswv Yexus lub sij hawm thaud. Txoj kev nrog Tswv Yexus mus ib tsoom tub hluas ntxhais hluas nws nyuaj nyuaj mus, nws kuj ib leeg. Tab sis mas tsis yog peb mus ib leeg, nco ntsoov Tswv Yexus nrog peb mus. Nyob rau Cov Ntseeg Yexus zaj nkauj 259 ntawm nqe tshooj li cas? Nws coj kuv mus, nws coj kuv mus, nws tuav kuv tes nrog kuv mus kev. Kuv vam khom nws, kuv nrog nws mus, kuv nrog Tswv Yexus mus ua ke. Tsis yog peb mus ib leeg, Tswv Yexus nrog peb mus. Yog li ntawd, thov Vajtswv pab rau koj kuv peb, txhawb rau peb sawv daws lub dag lub zog. Ua ntej uas peb yuav los xaus rau no, ces ua li puas tas kuv twb hais peb lawm, peb xav siv ib lub sij hawm los ua hu rau peb cov tub hluas ntxhais hluas sawv daws. Leej twg pom tau hais tias kuv ua neej ntev no, kuv yeej yug los rau tsev neeg ntseeg, txij thaum kuv yug los, kuv niam thiab kuv txiv yeej yog cov ntseeg lawm, tab sis kuv los txog niaj hnub nim no kuv tseem tsis tau ntseeg Tswv Yexus. No ces yog sij hawm caw peb ho sawv los tig ua ntej, peb los thov Vajtswv qhib peb lub siab txais yuav peb tus Tswv Yexus. Yog leej twg pom tau tias kuv ua lub neej kuv lam tsim lub npe ntseeg, kuv lam yog ib tug tub hluas ntxhais hluas nyob rau pab hu nkauj, tab sis tav no kuv xav thim rov qab, kuv xav ntxeev siab rau tus Tswv Yexus vim kuv txoj kev ntshaw. Peb kuj sawv rov qab los peb los thov Vajtswv, laim kev txhaum rau Vajtswv. Txij hnub no peb cog lus ruaj khov yuav nrog Tswv Yexus mus. Yog li ntawd muab lub sij hawm rau peb sawv daws, txhob saib rau tus ib ncig, txhob saib rau lwm tus, tshuaj hauv lwm tus kheej tias kuv puas tau muaj Yexus. Yog lub sij hawm rau peb, cheem Tswv Yexus tseem tshiab sij hawm rau peb, kom peb nrog tus Tswv Yexus. Peb muaj leej twg tsis tau taij thov, tsis tau qhib lub siab txais yuav Tswv Yexus ua peb tus Tswv Cawmseej, no yog lub sij hawm rau peb qhib lub siab lees txais yuav Tswv Yexus, kom peb nrog los tus Tswv Yexus mus. Puas muaj leej twg thov caw peb sawv los ua ntej, peb los thov Vajtswv.